Haino hai lahar patimungo thwikha khoroksa bwsai. Patimung Santir Bazar Mohokumani Potisori amchaio Maruti Zen tei kaisa truck malkhung bai nahalalai thutai laimani bisingtwi khlaiwi RMS Sumini tongnai Semol tei bini bihik Susmita Bormon borok kwnwi lahar patimungo kwlaimani tei sawi mankha, ah jagao Semol Kor hwnwi bo ah jagao no thwimani. Borokno puila Santir Bazarni sakhamnogo rohormani, phiya aro o borokno narwkya hwnwi GB o ri rohorkha, tei GB o sogwimani a lama kwcharono Semol Kor bo langma chomani. Bureau Report, Dophani Kok.